Kadto mo sa barangay Bitaog. E dito nyo lang makita ang pag-uong si Lilas kag hindi dasig mabita. Baby, paminawa, kiling ako kagahat. Parating sa imo. Kadto ko mo sa barangay nyo Lucina, kay tuyan nyo kin makita ang manamit kag the best nga puta! Kanto ka sa barangay Dumanggas, kaya dito lang mga tilaw sa manamit ka talaba, kagipon, ngimon, lukit-lukito. Kadto ka mo sa may barangay, nakalabuwa, kay base dito, baka mo ka pangasawa.